togokora toonchoke korwa omosacha omogusii gocha ase ense yaikire? Nki kiaonchoire ekegusii? Ekanisa, esukuru, kare actually mpaka 1950, 1940 bakungu mbare koirwa sukuru. Nonya na abagaka ba Nabi mbabori nabo bagoteba mosubati ominto kakanete tachi sukuru agasoka chiombe chigacha kogocha konya gokorera ebinto. Bono edini ogosoma esukuru na nokoburukana kw'abanto. Inche buna nkinete iga mpaka rero, onye onye baba ominto mama oria onyiborete, onye atasirete omwaka emiaka yaye ikomi bono, inche tindi konyara mpaka buna rende iga nangete ng'a inche buna nakinete ekegusi twamenyete na tata na abanto b'ekenyoro, nare ko kohagi mama iga amoikia okoboko korwa magega na monyunyunte mokune engoto noromeme. Rero nkorora more abande abaramenyete.